Ntawm no peb mus yuav khoom los ces tsaus ntuj lawm peb los mus yuav khoom noj nawb. Nrog peb mus saib puas muaj khoom dab tsi noj. Mus rau Nam Muab thiab. No yog hauv Vias Cas na, hauv Vias Cas khoom noj ntxim ntxim qab heev li na. Mus nrog peb saib seb muaj khoom dab tsi rau dab tsi os. Lawv muag qe ntxim qab heev. Khoom siv khoom noj los ntxim qab heev li na. Peb mus saib ua ke na, lawv cov khoom noj ntxim qab heev li na. Ua rog rau peb ua ib si na. Peb mus ua ke os. Ua ke na. Xij kawg, tab sis ntshe cov kiv kiv, cov kiv kiv noj khoom Suav. Cas neb thuaj dais kom khib neeg hau pha mas ib khib rau phav. Khoom ntxim qab heev na, no wb saib seb thaum lawv tov los ntxim qab zoo li cas na. Cov koj los tso ib siab, nyeb ntsws thiab nrog kaus suab. Yog koj yog nyom, nyeb ntsws thiab, nyeb ntsws thiab cov koj cab sab ntev noj khoom es Suav. Noj cov plab nyuj no thiab. Nceb mas. Ntxim qab heev. No yog khoom Suav tod. Cov no khoom Suav tod ho ntawm tab laj siv kim heev. Noj kom tau qaib xyaw. Qab tshaj os. Ntxim qab heev na, khoom no. Tib cov khoom ntxim ntxim qab xwb na. Ntxim qab heev na. Qhov txhia qhov chaw seb nrog tod ua ke na, no ces lawv muag khoom zoo li no. Ntxim qab heev. Peb saib ua ke na. Ib khib rau phav. Lawv mam laij xwb mam laij na. Ob nej suav hu peb tab sis mas tsis tau khoom. Yuav txiav ko taw qaib thiab peb saib lawv tov khoom Suav ua ke na, no mas ntxim qab heev li na. Peb haj txim lawv ka dai. Au tis kaib xaib ne. Nej khoom ntxim qab heev li na. Ntawm no ces peb saib lawv tov ua ke os. Saib khoom tov ua ke nawb. Cov no yog khoom los xyaum khoom Suav coj los tov na. Ntxim qab heev li os. Tsis muaj plab nyuj thiab, muaj thab qub li no xwb. Ces koj tsis tov nceb xyaw. Peb saib thaum lawv tov cov khoom los mus zoo li cas na. Lawv muaj qwj txob, teeb nua nrog rau khoom qab rog nrog rau txiv lav vaj xeeb ua ke nawb. Ces nrog rau kua txob. Phem tha ma da. No yog khoom Suav, tab sis saum qab saum tab laj xiav tawj kim tiag tiag. Cov khoom li no saum tab laj xiav tawj saum kim tiag tiag. Qhov no ces saud ces ntau xees na. Saib lawv tov na, ntxim qab qab rau cov kua txob. Cov no yog ci nab tsi no. Nkawd sib twv tias cov no yog lawv ua li cas no na, ces tsis ni ces tias paub na. Pab tswm. Tias saj thiab los nawb, tias saj. Zoo li no na, ntxim qab, ntxim qab. Tsis yog xaiv xuas na, nws yog khoom suav. Sib cav xaiv xuas no na. Noj coj ntawd tias xaiv xuas tuaj. Txiv laus ua xeeb li no xyaw ntxim qab. 50. Muab ntim tau lawm. Tes ua ke nawb.